Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Николаев иллэрээ сыллааҕыта көтөхпүт бачыымынан сахабыт норуотун культурнай нэһилиэстибэтин үйэлэргэ хаалларыыга үрдээх үчүгэй бырайыак оҥоһуллубута уонна үлэлии турар. Биһиги Тааттабыт улууһугар үрдээх элбэх тутуу бүтүннүү историяны кэрэһэлиир. Онон дьэ инники көлүөнэҕэ биһиги дьиэлэрбитин-уоттарбытын хаалларарга сүҥкэннээхэй үлэ бара турарыгар биһиги бар дьоммутугар махтанабыт. Бу музейбыт дириэктэригэр Николай Ефимович Поповка уонна улууспут баһылыгар Михаил Михайлович Соровка Үрдээх элбэх объект оҥоһулунна бу икки сыл устата. Быйылгы сыллаахха Михаил Михайлович Соров уонна биһиги Ил Түмэммит депутата Виктор Николаевич Лебедев үбүлээһиннэринэн Былатан Алексеевич Ойуунускай үөрэммит оскуолата иккис тыынын ылла. Онон биһиги бу эдэр салайааччыбытыгар Виктор Николаевичка сүрдээх дириҥник махтанабыт. Норуотун инникитин көрөн, күүстээх санааны ылынан, хардыы оҥорон, сүрдээх элбэх киһиэхэ холобур оҥордо диэн аһаҕастык этэбит. Онон бу балаҕан өссө даҕаны уһун кэмнэргэ Кэлэр кэнчээри ыччакка манна кимнээх үөрэнэн, олорон ааспыттарын кэрэһэлии туруо диэн биһиги баҕа санаабыт үгүс. Онон баҕарабыт биһиги салайааччыларбытыгар чигин чэбдик доруобуйаны, биһиги өбүгэлэрбит, аар айылҕабыт кинилэри араҥаччылыы, харыстыы, күөмчүлүү сылдьыахтарын.